Sebelum nonton video Kepit, jangan lupa tekan tombol subscribe dan nyalakan. Wah, segar banget. Tambah lagi, tambah lagi. Ya, kok habis? Bagi minum dong. Hah? Wah, segar banget. Tambah lagi, tambah lagi. Ya, kok habis? Bagi minum dong. Hah? Wah, segar banget. Tambah lagi, tambah lagi. Ya, kok habis? Bagi minum dong.